Imuanta sa tuang main event super class ibakbakan di ata karon sa sitio Kabarang barangay sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Ang sa Cebu City, Jobert Colapo Santoy. Team Mandawi City, Hapon Gucikaban Jubel Ducati. Og sponsored by Arnoco One Disco Mobile. Konsyal G. Arnoco. Sarb Santoy. Shout out ang Philip Taburada, Dol. Shout out, Dol. Ayos. Sa Pangdako. Hindi ba barangay Captain Honorable Jubito Laglaso and he is barangay council. Serve Santoy Toy. Disco Mobile, basta disco Arnoco. Basta disco. Mikul siya ng Malerio. Shout out po sa KL Sportswear, Artikno Marketing. Shout out ni Engineer Bobby Limutan. Out sa Jorkis Construction Supply. Konsyal Ramil Argente. Shout out. Julius Rehis Marilito Dinopol. Shout out. 3-0 in favor of Team Cebu City. Here comes the silent assassin of Team Mandawi. Kula po bay. Rigi Kaban. Out of the box. Here comes Serve Jobert. Jobert Pasinas. 3-0. Ayay! Jobert! Jobert! Tara! Santoy Toy! Yay! Santoy! Santoy Toy! Unsa naman na Toy! Di naman na mapunit Toy! Serve Jobert! Ayay! Unsa naman na Toy! 5 wa! 5-0 na. 5-0. Serve Jobert! Jubel. Santoy! Ala! Pukot man Toy! Side out. Shout out ang Oliver Montijo. Sa sitio Shout out Dol. sa Pangdako this coming May 31 in honor of St. Vincent Ferrer. Thank you so much sa mga nananaw karon sa atong bakbakan. Ug sa mga bisita diri lugar. Salamat diri sa tanan. Hirap sa kita lang betul dito mau. Dito mao na ni umaw. Waka kartu sa Banawa no kadali. Servisyo. Timingan di ay. Jubel let fly. Ayay! Lapo. At sa Benji. Tara. Kula anak kedua ka dito. Dumaing kurti no. Akon sa Benji. Here comes Kulapo. Tara. Kula po bay, stop full. Jubel. Kula po lag lapdos. 2 round sa naman na. Santoy. Grabe yung Hapon. Kulapo. Ayay. Santoy Toy overhead. Ayay! Size na. Size 0. Size 0. Size wa. Cebu City. And this time is brought to you by Arnoco Disco Mobile. Basta Disco Arnoco. Basta Arnoco Disco. DJ's favorite Disco Mobile. Iyay pa rin ha. Boom! Nambari ko na po. Wala pong troto natin Cebu City. Naputong ka na. Rigi Kaban. Wala. Jobert. Allah, hapita masahid. Hapita masahid. Stephen na, kaya mo naman. Serve hapon. Ayay, Rigi Kaban. Minute. Rigi Kaban. Lo, kuha pa oh.
Jubel! Hala! Agoy to hapon. Para. Agoy out man toy. Takala kag bunal toy. Yung tira ni Santo Lalo. Wala na sanang katao-tao. Service. Uno na. Rigi Kaban. Rigi. Kuha pa oh. Ayay, Jubel labitay. Hapon, ala. Wa na gituklo. Kuha pang Jubert. Rigi Kaban. Santoy toy. Lisura ato. Santoy. Ala, kula po bay. Jubert. Ora, stop moon. Hindutan, hinduay. Ayay, nabitay si Jubel. Serve Santoy. Allah, kuha pa oh. Lisura naman ato kulapo. Ila 7-8. Atas Korea. City. 7-1. 6 point lead in favor of Team Cebu City. Game 1 of the Wisdom 3 minute pagkakas. Hapon. Yeah. Ayay. Allah, sar grabe kulapo gi-counter. Ah, grabe ha Santoy oy. Ang defense. Otso na. Ituan. Oh, pansin si Bruce William. Ayay. 9-1. Yeah. Noby na natin. Noby, last 3 na. Ang Team Cebu City sa game 1. Servisyo Santoy. Hapon. Laban Team. Kulapo. Ayay, Rigi Kaban. Kulapo bay. Tara gibalikan. Kulapo bay. La. Kulapo. Bagnos. Grabe kulapo, hindi masagang ang bola. 10-1. Serve Santoy. Hapon. Kuha pang Jobert. Kuha na. Jubel. Jobert. Ayay, giumpok. Koy, sakitas bola Jubel. Side out. Nice move. Serve Rigi Kaban. Servisyo Reggie. Jobert. Para ang drone. Bunal. Ayay, giumpok Santoy. Oy, grabihang Santoy. Oy. Unsa naman taon to, toy. Side out. Jobert. Hapon. Tuagsik. 11. Ala. Time out. Baog na unta. Wap 11 pa, 11. 11 to. Serve Jobert. Jubel. Bogsok. Unsa naman abot. Game ball. Ang nidaog sa game 1. Jobert. Kulapo Santoy.